Gadewch i ni weddio. Unwaith eto, Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n diolch am dy ddydd di ac am gyfle i ymdywelu ac i geisio dy wyneb ac i ni yn gofyn am bob un oedfa fydd yn cael ei chyhoeddi yn ffyddlon heddi y byddu di yn trigarhau ac yn dod lawr ein plith ac yn cael ynogi dy saint yn ein argyhoeddi ni lle mae angen argyhoeddi. O Dduw, byddu ti'n agor llygad y deision mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. O, i ni yn gofyn i ti dywallt ysbryd i weithio'n rymus yn ein plith ni ac yn ein gwlad ni ac yn gwledydd y byd. Bendithio ni nawr, tyd ein plith, cadw ar ein drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn o tre enw ac heidiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw chydig o gyhoeddiadau, eich atgoffa am yr oedfaon sydd gan Nghapel y Rhath ar y we, ar ddydd Mercher. I ni yn recordio ac yn darlledu egluro'r Efengyl. I ni ar y funud yn astudio llyfr gan JC Ryle. Ac felly fe fydd hynny am 6 o'r gloch ar ddydd Mercher. Hefyd ar ddechrau'r wythnos fe fydd na fyfyrdodau byr ar emynau Cymraeg, felly emynau'r Efengyl. Tua 10 munud o hyd yw'r negeseuon hynny, ac yn ymdrechu ac y bwriad yw i fod yn neges yn canolbwyntio ar yr Efengyl ac i roi her i'r anghredadyn i ddod i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna ar ddydd Sul, fel i ni yn nawr am hanner awr wedi tri ein hoedfa bregethu. Nawr gadewch ni droi at air Duw at lyfr y Salmau, Salm 33. Ymlawenhewch yr rhai cyfiawn yn yr arglwydd, i'r rhai union gweddus yw mawl. Molwch yr arglwydd a'r delyn, cenwch iddo ar nabl ac ar dectant. Cenwch iddo ganiad newydd, cenwch yn gerddgar, yn soniarus. Cynnes union yw gair yr arglwydd, a'i holl weithredoedd a wnaid mewn ffyddlondeb. Efe a gar gyfiawnder a barn, o drigaredd yr arglwydd y mae y ddeiar yn gyflawn. Trwy air yr arglwydd y gwneithbwyd y nefoedd. A'i holl luoedd hwy a trwy ysbryd ei enau ef. Casglu mai efe ddyfroedd y môr ynghyd megis pentwr, mae'n rhoddi y demderoedd mewn trysorau. Ofned yr holl ddeiar yr arglwydd, holl drigolion y byd a'r swydant ef, cynnes efe ddywedodd ac felly y bu. Efe archmynodd a hynny a safodd. Yr arglwydd sydd yn diddymu cyngor y cenhedloedd, mae efe yn diddymu am canion pobloedd. Cyngor yr arglwydd a saif yn dragowydd, meddyliau ei galon o genhedlaeth i genhedlaeth. Gwyn ei byd y genedl, mae yr arglwydd yn dduw iddi. A'r bobl a ddetholodd efe yn etifeddiaeth iddo ei hun. Yr arglwydd sydd yn edrych i lawr o'r nefoedd, mae'n gweled holl feibion dynion. O breswyl ei drigfa yr edrych efe ar holl drigolion y ddeiar. Efe a gyd luniodd ei calon hwynt, efe a ddeall ei holl weithredoedd, ni waredir brenin gan liaws llu, ni ddianc cadarn trwy ei fawr gryfder, peth ofer yw march i ymwared, ac nid achub efe neb trwy ei fawr gryfder. Wel, mae llygad yr arglwydd ar yr rhai ei hofnant ef, sef ar yr rhai a obeithiant yn ei drigaredd ef, i waredu ei henaid rhag angau, ac i'w cadw yn fyw yn amser newyn. Ein henaid sydd yn disgwyl am yr arglwydd, efe yw ein porth antarian, canis ynddo ef y llawenycha ein calon, oherwydd i ni obeithio yn ei enw sanctaidd ef, bydde dy drigaredd arglwydd arnom ni megis yr ydym yn ymddiried ynot. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, gadewch i ni nawr edrych ar y salm honno, fel testyn. Dwi wedi dewis y bedwaredd adnod, Salm 33 adnod 4, cynnes union yw gair yr arglwydd a'i holl weithredoedd a wnaid mewn ffyddlondeb. Ond fe fyddwn ni roi trosolwg ar yr holl salm yna. Mae e mor berthnasol trwy'r amser, ond nid yw'r hynny'n wir am y salmau bob adeg. Maen nhw'n fendith i ni trwy gydol taith bywyd, ond mae yna rhywbeth arbennig am y salm hon hefyd. Ond wrth i ni edrych ar y 2 adnod gyntaf, gwrandewch, dyma i chi ffordd i ddechrau salm. Ymlawenhewch yr rhai cyfiawn yn yr arglwydd. I'r rhai union gweddus yw mawl, molwch yr arglwydd ar delyn, cenwch iddo ar nabl ac ar dectant, cenwch iddo ganiad newydd, cenwch yn gerddgar yn soniarus. Nid yn unig dyna ffordd i ddechrau
salm, ond hefyd yna ffordd i ddechrau oedfa, ac onid i ni'n colli hynny yn ystod yr wythnosau'r misoedd sydd wedi hedfan heibio, ond mae e'n llusgo heibio o ran yr ymdeimlad ar awydd honno i ymgynnull ynghyd i addoli. Ni'n ddiolchgar i'r arglwydd am ei bresenoldeb yn ein cartrefi, ac mae e wastad yn agos i ni, ac i ni'n gwybod hynny. Ond mae yna rhywbeth arbennig am nid ymgynnull yn y ffordd yma, ac i ni'n diolch am yr holl bendithion hynny, ond yr ymgynnull ynghyd yn y cnawd i fedru cyd ganu. Mae yna rhywbeth yn hynny yn does, ac yn edrych ymlaen at y dyddiau pan y byddwn ni'n gallu ymuno yn y gan eto i glodfori ein harglwydd. Ymlaw yn hawch, y rhai cyfion yn yr arglwydd. Molwch yr arglwydd a'r delyn. Cenwch iddo ar Nabl ac ar Dectan. Cenwch iddo ganiad newydd. Cenwch yn gerddgar yn soniarus. Wel, dyna yw ein hawydd, ond onid dyle hyn ein atgoffa fod dyle'r gan fod ar ein gwefusau ac yn ein calonau yn ddyddiol. Nid yn unig pan ni'n ymgynnull ynghyd. Dyna'r peryg. Dyna yw'r peryg efallai bod ni, pan ni'n dod at ein gilydd ar y sil, ni'n cwrdd gweddi, cwrdd pobl ifanc, ni'n cynadleddoedd ac yn y blaen, ac efallai yn y cynadleddoedd fwy felly yn dyw pan mae yna bobl yn dod o ardaloedd gwahanol ynghyd a fwy o bobl na'r arfer. Ac mae'r canu fel arfer yn dda yn dyw ac i ni mwynhau hynny, ond falle dyma'r prawf. Mae nid sioe yw'r canu, ond a yw'r gan ar ein gwefusau ac yn ein calonau wrth i ni ddeffro yn y bore, ac wrth i ni noswylio, wrth i ni rodio trwy gydol y dydd, taith bywyd, wrth i ni wynebu treialon, wrth i ni wynebu y pethau sy'n perill a wenydd i ni, ydyn ni'n rhoi y clod i Dduw, a pan mae pethau mynd yn dda i ni, ydyn ni yn troi, a fod y gan yma yn gorlifo allan ohono ni yn syth. Neu ydyn ni dim ond yn llawen ac yn hapus yn y cnawd. Heb feddwl am ddiolch i Dduw, ei fod e wedi rhoi dyfendydd. Mae yna beryglam felly yn does. Sawl un ohono ni sydd wedi cael newyddion da a rhyddhad mawr yn dod ar ein traws ni. Ac eto gyd mae oriau yn heibio cyn i ni ddiolch i Dduw. Ac cyn bod ni'n canu ei glodydd. Mae'n druenus yn diwedd. Ac yna pam yna treialon. Ydyn ni'n gallu canu yn y treialon. Dyna le ni eisiau bod. A dyna le ddyle'r saint fod. Dwi'n bod ni'n diolch i Dduw, diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr Efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Ond mae yna bwysigrwydd yn does, wrth ddoli ein harglwydd. A cymaint gan y saint i ddiolch amdano. Mor bwysig hefyd, sylwch, wrth i ni ddiolch ac wrth i ni ddod â'n mawl a'n clod, ein bod ni'n rhoi y mawl a'r clod yn y modd gorau, yn rhoi o'n gorau. Nawr, dwi ddim eisiau mynd i ryd y trywydd yma normodol, ond dwi yn teimlo bod na le i gyfeirio wrth fynd heibio, wrth i ni agosau at y salm yn ei chyfanrwydd. Ond i gyfeirio at y moli yma, dwi'n teimlo'n sicr bod hwn yn un o'r arwyddion, ein bod ni fel eglwys, fel pobl, fel rhai sy'n proffesu wedi pechu. A dyma un o'r symptomau, mae'r broblem yn fwy efallai, diffyg deall o'r athrawiaethau, diffyg deall o'r Efengyl efallai, ond mae'n dangos ei hun yn y modd y mae'r eglwys yn addoli Duw ac yn y modd y mae'r eglwys yn byw ei bywydau yn ddyddiol. A mae yna rhyw ddyfrio lawr wedi digwydd. Dydy ni ddim yn rhoi o'n gorau i'r arglwydd mewn moliant. Mae'r ymdeimlad yma bod ni'n rhoi y gorau iddo fe, yn ddyddiol, y gan yma, y gwir y can o foliant i Dduw. Am ei holl roddion tuag ato ni, bod ni'n ofalus, ond i dyle hwn fod yn wir ym mhob maes o fywyd. Ond yn enwedig pan yn dod i'w di ac yn dod i'w geisio fe, bod ni'n ofalus o'n hymddygiad ni, yn y ffordd ni'n dod, yn y ffordd ni wedi paratoi i ddod i'w di i'w addoli. Yn ein gwisg, mae hwn yn broblem anferth yn diwedd yr eglwys fod yn. Mae'r fel betai yn fod yn bolisi, yn athrawiaeth hyd yn oed. Mae rhaid i ni wisgo fel y byd, mae rhaid i ni ddangos bod ni ddim yn wahanol i nhw, lle nhw wedi cael yr syniad hynny. I ni yn wahanol i fod.
Ac eto gyd, mae yna rhyw elfen bod ni fod i wisgo fel bydda ni'n mynd i lan y môr, neu rhyw gynger pop, neu rhyw gêm rygbi, bod ni'n gallu dod rhywsut. Ac i ni'n gwybod am capeli sydd yn gwneud hyn, hyd yn oed yn y pwlpit, fod i pregethwyr yn dod ac yn gwisgo lawr fel betai. Ac felly'n dweud, edrychwch i ni eisiau ymlacio y mae Duw fel ffrind i ni, ac yn dod â Duw lawr i lefel yma, heb gofio ei fod yn sanctaidd ac yn bir ac yn holl alluog. Ac i ni'n dod mewn parchedig ofn i'w gwmniaeth ac yn rhoi y mawl gorau yn ein hymddygiad, yn ein gwisg, bod ni'n rhoi o'r gorau iddo fe. Yn y cynnwys, bod ni'n ofalus o'r gyfieithiad, o'r ysgrythyr, bod ni ddim yn derbyn unrhyw gyfieithiad, ond bod ni'n gweddio bod ni'n cael y cyfieithiad mwyaf cywir, ac yn ein canu ni bod yr emynau yn fwyaf parchedig, bod yna ofn yna, ond bod yna'r Efengyl yno yn ei chyfanrwydd, bod yna tonau sydd yn ysbrydol, bod yna ddim yn gnawdol, bod yna ddim yn efelychu byd. Dyma mae rhaid i ni fod yn ofalus am y peth yma. Nad ydym am ddod â dim byd ger bron Duw nad yw yn dderbyniol. O, mae'r byd yn llawn o bobl crefyddau'r byd, Cristnogaeth o amryw fath, sydd yn clodfori Duw o ryw fath, ond ni wyddant ddim am Dduw, y gwir Dduw. Nid ydyd yn dod ato yn y modd y dywed gair Duw wrthym i ddod ger ei fron, trwy Iesu Grist a trwy pharchedig ofn. Mae yna sawl crefydd, hyd yn oed Cristnogaeth, lle nad yw Crist yn bopeth. Ac hyd yn oed lle maen nhw'n honni mod Crist yn bopeth, nad ydyn ni'n dod ger ei fron mewn parchedig ofn yn y modd ag y dylsyn. O, mae yna rybydd yng ngair Duw, i'r sawl sydd ddim yn dod yn y modd cywir. Mae yna sawl cyfeiriad ond oes. Ac nad yw Duw yn fodlon a'r rhai sydd yn dod ger ei fron yn y modd anghywir. Na i ddim ond dewis chydig o adnodau, Salm 50, adnod 16 ac 17, ond wrth yr aniwiol y dywedodd Duw, beth sydd i ti a fy negech ar fy neddfau, neu a gymerech ar fy nghyfamod yn dy enau, gan dy fod yn casau addysg ac yn taflu fy ngeiriau i ddol. Y bobl sydd yn ymwneud gyda gair Duw a'i ddeddfau ond sydd yn ei gysau maen nhw'n ymdrin ag ac yn siarad ac yn swndio'n dda, ond heb ymddiried a phwyso na charu ei gyfraith e. Ond dydy Duw ddim yn fodlon diarhebion 28 adnod 9, gwrandewch ar hwn. Y neb a dri ei glist ymaith rhag gwrando'r gyfraith fydd ffiaidd ei weddi hefyd. O, fydd y weddi, fydd y weithred o addoliad yn ffiaidd yng ngolwg Duw, os nad ydych chi wedi pwyso'n llwyr ar ei air. Os nad ydych chi'n gwrando ar ei air. Os nad ydych chi'n ceisio ei wyneb ef. O, byddwn yn ofalus. Mor bwysig yw gwrando ar air Duw fel y dywed y salmydd. Mor bwysig yw dechrau trwy foli ac moliannu a chanu clodydd ein harglwydd yn y modd cywir, mewn parchedig ofn, ond yn llawn mawl am yr hyn oll y mae e wedi wneud. Beth mae'r salmydd yn ei ddweud yw fod gair Duw yn iawn, yn gwbl gywir, ac yn gwbl ddibynadwy. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar air Duw yn iawn, ac yn anail fod gweithredoedd Duw yn iawn, ac yn anolaf yn drydydd, fod Efengyl Duw yn iawn. Wel, adnod 4, cynnes uniawn yw gair yr arglwydd, a'i holl weithredoedd a wnaed mewn ffyddlondeb. Dyma achos i'r Cristion foliannu enw'r arglwydd Dduw. Mae ei air yn union. Dyma pam i ni'n dod ac pan i ni yn gallu ymgynnull ynghyd, dyna pam i ni'n canu ei glodydd yn diolch iddo fe. Pam? Yn gyntaf, mae ei air yn union, yn gywir, mae e'n iawn. Does dim cwestiwn dyw'r byd ddim yn credu ni. A dyw hyd yn oed, y pobl crefyddol ddim yn ei credu fe, hyd yn oed pobl sydd yn profesu fod yn Gristnogion. Dyn nhw ddim yn credu fod ei holl air yn iawn. Maen nhw'n dewis ac yn dethol y darnau, maen nhw'n hoffi ac maen nhw'n dweud, o, dim fel chi'n dehongli hwn, ond i ni'n credu fod gair Duw yn ei chyfanrwydd, yn union, yn gywir. Mae ei air yn ôl y sarmydd, cynnes union yw gair yr arglwydd, achos sydd yn peri ein calonnau i lamu oddi mewn. Mae hefyd yn achos y dylai'r byd eistedd i fyny, ac y dylent gymeryd sylw, ond yw hwnna'n wir, y mae gair Duw, o na fydde'r byd heddi. Os oes na amser y dylai'r byd eistedd i fyny, yna nawr o bob amser y dylen nhw fod yn eistedd i fyny, mae gair Duw yn gywir, trwydd i draw.
Mae'n union, mae'n ffyddlon. Mae'n gywir, mae'n union ym mhob agwedd ohoni. Does dim gwall, does dim rhannau ohoni sydd yn annibenadwy. Nid oes sgwrth ddweud mewn unrhyw rhan o air Duw. Does dim un yn gallu dewis adnod a dweud fod honno'n tanseilio adnod arall. Does neb yn gallu wneud hynny. Does neb yn gallu dod fyny ar ryw ddarn o'r ysgrythyr ac yn dweud bod hwnna yn gwrthweud darn arall o'r ysgrythyr. Mae'n anhygoel ond yw e. Mae ei athrawiaethau gyd yn plethu, yn berffaith i'w gilydd. Duw yw awdur y Beibl. Wrth gwrs felly does dim camgymeriad. Petai camgymeriad, dyna chi Dduw bydde Duw. Bydde ddim yn gallu trefnu bod ei air heb wall. Mae ei air yn gywir. Fe ddefnyddiodd ddynion i'w osod lawr i ni mwyn i ni fedru ddarllen. Ac o feddwl am yr holl awduron dynol, oedd yn rhan o hynny dros gyfnod o flynyddoedd ac o ardaloedd gwahanol, ac bod y gair Duw wedi cael ei gasglu ac yn plethu yn rhyfeddol, yn wirthiol, mewn modd lle ni cheir gwall. Pam felly? Wel, rheswm i ni gwybod fod hynny wedi digwydd yw fod mae gair Duw wedi'w a dyle hyn peri i gan arall o'r newydd ddod o'n gennau. Mae Duw sydd wedi galluogi, wedi amddiffyn ei air. Mae wedi cadw ei air. Rhag llygredd. Mae wedi gadw e. Ond fe ddyle hyn peri'r byd eistedd i fynion i ddyle fe. A gwrando, oes na rhywun sydd falle yn gwrando ar y we heddi? Efallai sydd wedi bod yn cwestiynu bod y gair yma, gair Duw yn wir. Ac yn dechrau amau, a yw e'n iawn fan hyn fan draw. Ac ych chi'n clywed gymaint o bethau'n dod o'r byd. A cyn lleied o beth o'r byd am air Duw. Ac ych chi'n meddwl, mae'r mwyafrif llethol yn anwybyddu gair Duw, ac yn anwybyddu air ac yn dweud pethau eraill, ac yn tanseilio'r gwirionedd, ac felly yn dechrau cwestiynu hunan. Na fyddech chi nawr, chi sydd yn dweud y pethau ni, am eiliad yn fodlon gwrando ar Dduw, ac nid ar gyfeillion, nid ar wleidyddion. I ni'n gwrando ar wleidyddion o dro, ac wrth gwrs mae Duw wedi gosod pobl i arwain y gwledydd, ac mae lle gyda ni i fyddhau i'r rheini. Ond y tristwch mawr, bod na lot o bethau da yn cael ei wneud, i ni hefyd yn enwedig ar yr amser yma yn gweld lot o bethau drwg yn cael ei wneud. A pam felly? Maen nhw'n ddall. Dyn nhw ddim yn gweld, dydyn nhw ddim yn deall y gwirioneddau yma. Maen nhw wedi troi cefn. Gwyddonwyr yr un peth. Llawer o wyddonwyr yn gwneud llawer o bethau anhygoel. Ond dyma tristwch y peth pwysicaf oll. Maen nhw'n ddall iddo fe. Ac felly yr her fan hyn yw chi am eiliad i chi aros a peidio cael yr rhagfarn yma. Ac i chi droi cefn ar yr rhagfarn ac i gofyn i Dduw, Dduw Groslon, helpa fi beidio gwrando ar yr rhagfarn, y farn rhagfarnllyd yma tuag at y air. Helpa fi weld fod y air yn union. Na fyddwch chi'n gwrando ar yr un sydd yn gwybod pob dim. Mae yna gymaint o negeseuon eraill, a rhagfarnllyd yn dod o'r byd, yr anwybodaeth llwyr yma, sydd yn dod ar sail ei dallineb llwyr. Ac fe ddaw y byd i benderfyniadau o droi cefn ar Dduw gan nad ydyd yn deall. Ond na fyddech chi yn ystyried am eiliad fach, yn gwrando bod y cyfan a ddywed Duw yn iawn, yn union, yn gywir, yn deg, yn berffaith, nad ydyn ni'n deall yr holl bethau, i ni'n gallu pwyso nôl ac yn gweld yn ei air, ac ni'n gweld yn hanes y byd. Darllenwch gair Duw, darllenwch yr hanes yr eglwys, darllenwch hanes y byd, ac be fe welwch i hyn yw fod Duw yn ffyddlon, ac yn ffyddlon i'w air. Mae yn un y gellir ddibynnu arno. Rhoddodd Duw y cyfan sydd yn angenreidiol i ni. Fe ddatguddiodd i ni ei air, ei ewyllus, fe ddangosod y ffordd i ni. Fe roddodd ei air yn gyntaf i ni trwy proffwydi. Darllenwch y proffwydoliaethau. Mae'n anhygoel pan ych chi'n darllen yr Hen Testament. Mae'r Hen Testament yn llawn perlau fwyaf rhyfeddol, fwyaf cyffroes allwch chi ddarllen i gyd. Ac yn enwedig pan ych chi'n darllen yr Hen Testament
yng ngoleuni'r Testament Newydd. I chi'n gweld yr holl addewidion y proffwydi, cannoedd ar gannoedd ar gannoedd ar gannoedd o proffwydolaethau. A crefydd eraill, dim proffwydolaethau ganddyn nhw. Ac os oes na un gyda un proffwydoliaeth, mae'n un hawdd i'w chyflawni. Does dim eisiau llawer o ddychymyg i feddwl sut maen nhw'n gallu chyflawni fe, mae'n rwydd. Ond yn yr ysgrythur, mae'n anhygoel, mae'r manylder tu hwnt i'n dychymyg ni, yn disgrifio i'r lythyren, i'r eiliad, mae'n gallu disgrifio popeth i ni. Felly fe gan Bob Dici, dwi'n cyfeirio at hyn yn aml, yn rhoi ystadegau i ni. Beth chi'n dewis fel chydig yn unig, 50 o broffwydoliaethau am yr arglwydd Iesu Grist. A mae yna gannoedd, sôn am cannoedd ar gannoedd a gannoedd, a miloedd o broffwydoliaethau sydd yng Nghaerdydd, ond os chi dwi'n yn dewis 50 ohonyn nhw, ac bod rheina'n cael ei gyflawni mewn un dyn yn gwbl iawn, Mae'r ystadegau'n dweud, mae'r posibiliadau i hynny fod yn wir. Mae rhywbeth fel hyn, 1, 2, 5, a mae yna 12 ar ei ole. A mae hwnna dim ond i 50 o'r proffwydoliaethau fod yn wir. Rhowch chi 300 a fwy o proffwydoliaethau, i gyd cael ei gwireddu mewn i ddod yn wir mewn un person. Mae'r proffwydoliaethau yn llawn cyffro. Dyw e ddim yn bosib i Iesu Grist, yr un hanesyddol yn y Testament Newydd, i fod yn neb ond yr un yr oedd y proffwydi'n sôn amdano cannoedd o flynyddoedd ynghynt. Beth mae hwn yn dweud wrthoch chi? Mae gair Duw yn iawn. Dyw e ddim yn bosib o ran yr ystadegau, os yw pobl yn dweud, rhaid fi gael prawf, dyna'r prawf i chi. Mae'r ystadegau mathemategol yno. Ond wrth gwrs, dyw reina ddim yn bwysig i ni, ni'n gwybod fod mae Iesu Grist yw'r Meseia, ni'n gwybod hynny. A mae gair Duw wedi ddatguddio ni ac i ni'n bersonol, mae wedi agor llygaid ein hynny ei weld y gwirioneddau yma. Fe ddath y proffwydi. Trwy'r proffwydi, i ni'n cael gair Duw i gyfraith yr Efengyl. Mae yn fendith i ni. Iddyn nhw ddatgan gair Duw ac yna. Fe ddath yr un proffwydion amdano. Fe ddath mab Duw y gair. Yr arglwydd Iesu Grist. Na'i gyfeirio'n sydyn, na'i ddarllen y geiriau yma, mae'r hyn yn siarad dros yn hunan, Iowan 1, adnod 1 i 5. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw. Trwyddo ef y gwneithbwyd pob peth, ac hebddo ef ni wneithbwyd dim ar wneithbwyd. Ynddo ef yr oedd bywyd, a bywyd oedd o leini dynion, a'r goleini sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch, a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred. Mae hwnna'n wir yn diwedd. Ond i ni trwy ras wedi gweld hyn, fod gair Duw a roddwyd i ni trwy'r proffwydi yn gyntaf wedi cael ei brofi'n iawn, ac yna yn ei fab, y mae wedi dod i rhoi y gair i ni. Fe yw'r gair, fe yw mab Duw, fe sydd yn datgan ewyllus Duw, ac i ni'n gweld y cyfan yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yna i ni wedi cael yr apostolion yn cyhoeddi gair Duw, wedi cael ei galw gan Duw, a hwn trwy'r ysbryd glân yn peri fod y geiriau wedi cael ei ysbrydoli iddynt, bod nhw wedi cael gair Duw yn glir. Anfonwyd yr apostolion, cyhoeddant y cyfan i ni. A trwy hyn oll, ceir y ffordd yr oedd am i ni fyw, a'r ffordd yr oedd am i ni farw. Grandewch ar y geiriau yma. Mae hwn wedi cael ei ysgrifennu yn fy Meibl i. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw. Dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchill gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Dyna chi ddatgan, dyna chi bennill sydd yn ei ddisgrifio fe'n llawn. Na fyddech chi'n gwrando, mae yna gymaint o bethau yn cael ei gyhoeddi ar draws y byd i gyd, ac eto dim o hwn yn helpu ni, a mae pethau pwysica mae gair Duw yn iawn, canys uniawn yw gair yr arglwydd. Na fyddech chi'n ei weld, gadewch chi ni symud ymlaen. Mae gweithredoedd Duw yn iawn. Canys uniawn yw gair yr arglwydd, a'i holl weithredoedd a wnaed mewn ffyddlondeb. Hynny yw, nid yn unig fod ei air yn bir, ac yn lân, ac yn berffaith, ac yn union. Hynny yw, does dim camgymeriad, does neb wedi ffindio. Dyna her i chi, cyn i ni fynd ymlaen.
Os ych chi wedi dod I rhyw benderfyniad na allwch chi ddibynnu ar air Duw, wel, ewch chi mewn I air Duw, chwilotwch, ymchwiliwch, astudiwch, achos os yw gair Duw yn iawn, dyma'r pethau pwysicaf mewn bywyd. Felly ewch chi'n siŵr felly nad yw yn iawn. Ewch chi mewn i'r peth. Ac I ni wedi darllen ond am rai gyda'r atgyfodiad a ati I ymchwilio I brofi fod yr atgyfodiad yn anghywir ac wrth edrych i'r ffeithiau fe ddeithon nhw I gredu. Dyna chi her I chi. Falle bod gormod ofn ar rhai wneud hynny achos maen nhw'n gwybod bod e'n wir. Ond I ni'n gwybod bod gair Duw yn bir, yn lan, yn berffaith yn union. Ond hefyd, mae ei holl weithredoedd e. Ei holl weithredoedd e. Ni all neb yn ddilys bwyntio bys at unrhyw weithred awn na'r arglwydd a'i gyhyddo fe o fod yn anheg ac yn anghywir o'r clasur yw pan yna rhyw ddioddau mewn rhywle maen nhw'n pwyntio bys at Duw. Dyn nhw ddim yn edrych ar bechod dyn ac at greulondeb dyn ac maen nhw wastad yn trio pwyntio bys at Duw ac I ni'n gwybod pa mor rhyfygus yw hynny a pa mor bechadurus yw e a pa mor anwybodus maen nhw'n llawn anwybodaeth yn dweud y fath beth. Does dim un o'i weithredoedd sydd yn anghywir. Ei holl weithredoedd a wnaed mewn ffyddlondeb. O, cedoedd ddiyneb, tegwch, cyfiawnder, ym mhob peth a ddywed Duw ac a wna Duw. Nid oes twll mewn unrhyw beth a wna. Gwrandewch ar weddill adnodau adnod 5 I 9 o'r Salm. Mae'n werth darllen to y geiriau yma achos mae'n anhygol. Mae'n mor berthnasol. Fe a gar gyfiawnder a barn o drigaredd yr arglwydd y mae y ddeiar yn gyflawn. Trwy air yr arglwydd a gwneithbwyd y nefoedd, a'i holl luoedd hwy trwy ysbryd ei enau casglu y mae fe, ddyfroedd y môr ynghyd megis pentwr, mae'n rhoddi y dymderoedd mewn trysorau, ofned yr holl ddeiar yr arglwydd, holl drigolion y byd a'r swydant ef, canis fe a ddywedodd, ac felly y bu fe archmynodd, a hynny a safodd. Dyna chi eiriau. Dyna drigaredd a ddangosod Duw wrthym yn ei greadigedd yn ei weithred o creu'r byd. Pan roddodd Duw y gorchymyn, dywedodd y gair ac y creuwyd y byd a'r bydysawd. Dyna'r yfeddodau yna, a'r hyn oll yn gweiddi allan, yr wyt ti ddyn yn ddiesgus, mae'r byd yn datgan mawredd Duw. Ond y Duw bob dydd yn enwedig I ni'n gweld prydferthwch yn y tywydd braf yma. Ac I ni'n gweld fod greadigedd yn datgan rhyfeddodau Duw. Dwi'n dwlu ar yr emyn yma, mae plant yn ei canu. Mae'n mor syml, ond mae'n dweud popeth. Beth yw mesur glas yn en? Beth yw maint y ser uwch ben? Dweud, sylwch hwn, dweud mae'r bydoedd yn dy gliw blentyn bach mor fawr yw Duw. O, mae gweithredoedd Duw yn fawr, ac I ni'n gweld y byd I ni'n byw ynddo. Na gyd sy'n rhaid I wneud yw edrych ar y bydysawd, a'r ser, a'r lleuad, a'r hael ac yn y blaen, ac I ni'n gweld mor fawr yw Duw. Beth yw iaith y blodau fyrdd? Wena yn y meysydd gwyrdd, dweud mae'r blodau. Beth mae blodau fod I ddweud wrthoch chi? Pan ych chi'n edrych allan ar y blodau sydd yn tyfu, a'r coed sydd yn tyfu, a'r dail sydd yn ymddangos, beth ddylai'r rheina dweud wrthoch chi? Beth mae'r manylder yn dweud wrthoch? Pan ych chi'n gweld y gwenyn yn mynd o flodyn I flodyn ac yn gweld sut maen nhw'n gallu tyfu fan hyn a fan draw oherwydd hynny, a'r adar yn mynd o goeden I goeden, a'r holl wyddoniaeth, cymleth sydd yn yr holl broses. Beth ddylai'r pethau yna dweud? Eb sôn mewn prydferthwch, dweud mae'r blodau teg ei lliw, blentyn bach. Ni wedi gweld pa mor fawr yw Duw, pa mor hardd yw Duw. Mae hefyd yn dweud pa mor fawr yw Duw. Y manylder. Ond I ni hefyd yn gweld prydferthwch Duw. Dyna chi Dduw sydd yn gallu creu blodau prydferth ac ar arogleion prydferth. Sawrus yma sydd yn dod o'r greadigedd. Mae'n anhygoel yn dweud. Pan mae rhywun yn torri'r gwair a mae'r arogl o'r gwair newydd I dorri. Dyna pa mor brydferth yw Duw. Beth yw iaith y meysydd yd, coed yr ardd a'r llysiau I gyd, dweud mae'r ffrwythau o bob rhyw blentyn bach, mor hael yw Duw. Ni'n gwybod yn dydyn ni, heilioni Duw. Dyma, sy'n cyffwrdd ar y salm yma, mae heilioni Duw, nid yn unig bod e wedi rhoi digon o fwyd yn y byd I fwyd o'r byd. Ac I ni'n gwybod yna, dydyn ni. Mae yna ddigonedd o fwyd, pechod dyn sydd yn peri fod pobl yn mynd heb.
Bod ni ddim yn fod o'n rhannu, ond mae wedi peri fod y byd yma yn gallu bod yn ffrwythlon, yn dod â llysiau a ffrwythau ni. A dyna heilioni Dyw tuag ato ni. Ac yna beth yw neges Iesu Grist, cyfaill gorau'r galon drist, dweud o hyd mae'r hanes gwyw, blentyn bach, mor dda yw Dyw. O, fe ddown ni at hyn maes o law nawr. Oedd Iesu Grist wedi dod, a beth mae hwnna'n dweud, hwnna yw'r cyfanwaith nawr yn y greadigaeth. Dyma beth sydd ar y pen. Neges Iesu Grist. O, mae hwnna'n dweud wrthyn ni pa mor dda yw Dyw. O, mae'r greadigaeth, ond diw e, mae'r greadigaeth, mae gweithredoedd Dyw yn y greadigaeth yn gweiddi mas hyn. Pam bechadur cyndyn, pam y colli dy enaid drud, mae dy greuwr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd. Wel, dyna i chi gwestiwn, pam? Sut fedrwch chi gredu be mae'r gwyddonwyr yn dweud? Mae gwyddonwyr yn dweud llawer o bethau hyfryd, llawer o bethau gwych, bethau cywir, ond maen nhw wedi cholli ni fan hyn yn do. Dyn nhw ddim yn gweld yr un sydd wedi cynllunio'r byd fwy ar rhyfeddol, lle nad oes na dim byd yn y byd sydd heb bwrpas. Does dim byd yn y corff ddynol sydd heb bwrpas. Mae popeth sydd yn fy nghorff i ac yn eich corff chi, mae yna reswm iddo fe. Mae yna bwrpas iddo fe, mae'n anhygoel. Sut gallen ni fod ar hapa damwain? Dyna chi 3 gareddau sydd yn y greadigaeth. Yn y mannau tywyllaf o'r greadigaeth, yn y mannau oeraf o'r greadigaeth, yn y mannau sychaf o'r greadigaeth, yn yr anialwch, yn ymderoedd y moroedd, yno y ceir 3 gareddau Dyw. O, yw hwnna'n wir. Ystyriwch yr holl bethau sydd ym myd y greadigaeth, sydd yno'n aros i ni ei darganfod nhw. Sydd yno'n barod i ni helpu y byd, i wella afiechydon. Dyna be mae ymchwilwyr yn neud, ond dyma beth sydd anhygoel, a mae Dyw wedi creu byd i ni'n llawn o bethau sydd yn gallu'n helpu ni. Pethau sydd yn gallu helpu i ni fyw bywyd bob dydd, ond hefyd pa mae'n afiechydon yn dod ac i hwnna'n berthnasol i'r oes yma, lle mae pobl yn chwilio, ac eto yn chwilio matebion, ond ddim yn gofyn i Dduw, o Dduw, arwain fy llygaid i'r man lle gallaf ddod o hyd i'r hyn yr wyt ti wedi rhoi i ni yn y greadigaeth sydd yn gallu helpu dyn. Hwna fydde dyn yn troi nôl at Dduw. Hyd yn oed yn y maes hynny, bydden ni'n ddiolchgar am hynny, ond yna'n troi nôl at Dduw a dweud i ni wedi pechu, i ni wedi gadael di allan o bob dim o'n penderfyniadau ni, i ni wedi anwybyddu'r cyfan. O, mae Dduw, mae'r greadigaeth yn llawn 3 gareddau Dduw. Ond i ddylai'r byd blygu lawr ac addoli a rhoi'r clod y ddyledus i Dduw. Ond dyn nhw ddim yn ei weld e. Cymaint mwy felly dylen ni addoli Dduw am ei air sydd yn union, am ei weithredoedd sydd yn ffyddlon, sydd yn bir, sydd yn gywir, sydd yn gyfan gwbl ddibynadwy, mae ei holl weithredoedd. Ond hefyd nid yn unig hynny, i ni'n gweld rhyfeddodau yn ei ragluniaethau. O, mae weithredoedd yn y greadigaeth yn anhygoel, ond mae ei weithredoedd yn ei ragluniaethau. Na i ddarllen yr emyn yma, rhagluniaeth fawr yn ef, mor rhyfedd yw. Esboniad helaeth hon o arfau Dyw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'r salm yma'n cyfeirio at hynny, mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr yn codi draw, trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafu'n gyson mai deyrnas ein Dyw. Ond ni'n gweld hynny, ni'n gweld yn hanes y byd trwy gydol y cynrifoedd, ond ni'n weld e nawr, ni'n gallu gweld sut y mae'r rhagluniaethau Dyw ar waith. O, edrychwch arna i. Dyna be mae Dyw yn ei drigaredd yn ei wneud. Trowch ato fi, dwi'n rhoi cynnig i chi, dwi'n rhoi rhybydd i chi. Ei thwllwch didew sydd yn olau gwir. Ei dryswch mwyaf, mae e'n drefen glir. Hi ddaw a'i throion maith yn fian oll i ben. Bydd syni wrth gofio'r rhain ti draw i'r llen. O, mae'r pwnc o ragluniaeth Dyw yn bwnc anferthol. Mae'n anhygoel. Grandewch, mae'r salm yn cario ymlaen i ddatgan hyn dwi'n newydd i ddweud ac yn yr emyn. Adnod 10,
Ymlaen at adnod 17. Gwrandewch ar y geiriau. Os yw'r Beibl o'ch blaen chi, darllenwch mae lot yn haws yn diwe i wrando a darllen i ganolbwyntwch yn mor bwysig. Mae'n negeseuon pwysig fan hyn. Yr arglwydd sydd yn diddymu cyngor y cenhedloedd, mae yn diddymu amcanion pobloedd. Cyngor yr arglwydd a saif yn dragowydd, meddyliau ei galon o genhedlaeth i genhedlaeth, gwyn ei byd. Y genedl y mae'r arglwydd yn ddiw iddi, a'r bobl a ddetholodd efe etifeddydd iddo ei hun. Sawl cenedl felly sydd. Yr arglwydd sydd yn edrych i lawr o'r nefoedd. Y mae yn gweled holl feibion dynion, o breswyl ei drigfa, yr edrych efe a'r holl drigolion y ddeiar, efe a gyd luniodd ei calon hwynt, efe a ddeall ei holl weithredoedd, ni waredir brenin gan liaws llu, ni ddianc cadarn trwy fawr gryfder. Be mae dyn yn neud? Yn ymddiried yn nerth ei hun, yn ei allu hun. Ond ni waredir brenin gan liaws llu, ni ddianc cadarn trwy fawr gryfder. Peth ofer yw march i ymwared, ac nid achub efe neb trwy ei fawr gryfder. Yn pwyso ar y march. Dydych chi ddim yn gallu dibynnu ar y pethau hynny? Dychmygwch nawr heddi, yr arglwydd yn edrych lawr. Mae yn diwe, i ni'n gwybod hynny, mae Duw yn y nefoedd yn edrych lawr ar ddyn, yn ein cyflwr ni, yn ein picil erchill ni. Ac yn nawr y mae'n gweld ac yn clywed cynlluniau'r holl fyd. Ac yn mynd o un wlad i'r llall. Os ni'n gallu, mae'n anodd i ddychmygu'r peth, o'n ni'n gallu ymgeisio dychmygu'r arglwydd nawr yn edrych lawr o'r nef ar y byd, ac yn mynd o un wlad, yn mynd o Gymru, ac yn mynd i Loegr, yr Alban, i Werddon, i Ffrainc, i'r Eidal, i Sbaen, ac yna i America, ac yna i Rwsia, ac i China, ac yna mynd i holl wledydd y byd, ac mae'n edrych beth i chi wneud, ydych chi'n troi at y fi? Mae'n edrych lawr o'r nef. Ac mae'n edrych ar ein cynlluniau ni, mae'n edrych ar y newyddiadurwyr yn y gwledydd hynny. Ac mae'n dweud, ydych chi yn troi at yr arglwydd? Ydych chi wedi gweld na allwn ni ddatrys y pethau problemau dyn, a phechod, a rhyfeloedd, a'r afiechydod? Ydych chi o'r diwedd wedi gweld bod dyn yn llawn treial yn pechod? Bod pechod yn dinistrio cyfan? Ac ydy'r newyddiadurwyr yn dechrau wneud hyn? Beth i ni gweld newyddiadurwyr yn neud? Maen nhw'n parhau i hybu anfoesoldeb. Gwyddonwyr? Beth maen nhw'n wneud? Ydyn maen nhw'n gweithio'n galed, ond oes na un rywle mewn un blad sy'n dweud, o Dduw graslon helpa ni, arwain fy llygaid i'r man lle gallai weld, ac fyna fe rhodda'r glod i gyd i ti, ac mae'r arglwydd yn edrych lawr o'r nefoedd o un lle i'r llall, ac mae gwel y cyfan yn pendroni, yn chwilio am atebion, ond dim un yn chwilio am ancywir. Dyn ddim yn dyrchafu ei lygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle a dawyn cymorth. Dyna chi drigaredd sydd yn niw. Mae'n dangos ei nerth ond diwe. Mae'n rhoi rhybuddion i ni. Dyma'r rhybudd i ni'n gael nawr. Ac beth i ni'n gweld? I ni'n gweld pobl dal yn hybu. Anghrediniaeth. Anfoesoldeb. Yn dal yn anwybyddu Duw. Dyna sy'n wastad wedi bod yn ein bywyd ni. Ni wedi cael cyfnodiad ddiwygod yn dyna'r gogwyd naturiol dyn. Ond mae dyn dal yn mynnu ac yn dal gwrthod edrych ar ei air ac yn gweld fod yn iawn, edrych ar weithredoedd Duw yn y greadigaeth, edrych ar weithredoedd Duw mewn rhagluniaeth, edrych ar rhybuddion Duw. A mae Duw nawr yn drigarog, maen nhw'n pwyntio bys at Duw. Os fydden nhw'n cyfeirio Duw, fydden nhw'n pwyntio bys at y fe, yn beio fe am cyfan. Ddim yn edrych i weld, odi Duw yn rhoi rhybudd i ni trowch ata fi, tra bod cyfle. O, mae Duw yn llawn drigaredd. Mae'n rhoi cyfle arall i'n gwlad ni a gwledydd y byd. O, trowch ata fi. Ceisiwch fy wyneb i. Wel, yn ola felly, mae Efengyl Duw yn iawn hefyd. Oes na rhywun sydd yn gwrando, sydd wedi cwestiynu gair Duw, ac wedi gwrando ar gelwydd y byd. O, na fyddwch chi'n eistedd lan o'r diwedd, ac yn gweld fod gair Duw yn iawn trwyddi draw, fod gweithredoedd Duw yn datgan hyn, fod ei drigareddau mewn rhagluniaethau yn datgan hyn, ond nawr i ni'n gweld hefyd mae'r Efengyl, fod yr Efengyl yn iawn, nid yn unig ei air a weithredoedd ei rhagluniaethau, ond nawr i ni'n dod at y man. Perffaith yw Efengyl Iesu Grist.
Y ffordd a drefnodd yr arglwydd I ddyn dychwelyd I berthynas ag ef oherwydd y cwymp, oherwydd pechod sydd wedi dod mewn i'r byd ac wedi dod ar holl dristwch, holl farwolaeth I fi i'r byd yma. Oherwydd y cwymp I ni wedi colli'r berthynas â Duw, dydyn ni ddim yn ei ddyrnad y dim mwy, dydyn ni ddim yn gallu dirnad dim byd ysbrydol. Ac oherwydd hyn fe drefnodd e ffordd I beri ni ddod nôl i'r man lle gallwn fwynhau perthynas am crewdwr. O, fe ddath pechod yn do, a theirnasu yn ein heneidiau. Ond cyn llunio'r byd, cyn llunio'r ffordd I ddod I achub gwael golledig eog ddyn. Dyna beth nath yr arglwydd cyn i'r byd gael ei greu. Be ni'n gweld yw'r bumed adnod. Fe a gar gyfiawnder a barn. O nid yn unig fod y cyfan a wna'r arglwydd yn gyfiawn, yn wir ac yn deg, ond hefyd fe a gar gyfiawnder a barn. Yn yr arglwydd Iesu Grist, ni'n gwybod fod y gair Duw, y gyfraith yn gyfiawn, ni'n gwybod hynny. Ni'n gwybod fod y neges y proffwydi yn gywir ac yn gyfiawn. Ni'n gwybod bod ei weithredoedd a'r rhagluniaethau yn gywir ac yn gyfiawn ac yn deg. Ni'n gwybod hynny. Ond nawr ni'n gweld yr arglwydd a gar gyfiawnder a barn. Yn yr arglwydd Iesu Grist, fe wel y tad ei fab, ac fe a gar ei fab. Mae'n caru ei fab, mae'n fodlon a'i fab, mae'n fodlon a bywyd a marwolaeth ei fab. Dyna be mae'n dweud. Wrth edrych ar ei fab, fe wel yr un a ddaeth o'r nefoedd, fel oen i'r lladdfa, ac un a ddaeth I lawr ac a gyflawnodd yr holl gyfraith yn ein lle ni. Roedd hwn yn hanfodol fel ein cynrychiolydd, fe gadwodd Iesu Grist y cyfan. Gan nad oedden ni'n gallu cadw'r gyfraith. Dim hyd yn oed y ganran lleia posib o'r gyfraith. Ni ddim yn gallu cadw rhan bach ohoni. Ond fe dath Iesu Grist ddod ac fe gyflawnodd e'r holl gyfraith. Bob un rhan ohoni. Ac y mae'r tad yn fodlon fe a gar gyfiawnder. Ond hefyd mae'n elfen arall I hyn. Mae'r arglwydd yn caru cyfiawnder o ran yn caru ei blant, yr rhai sydd yn gyfiawn yng Nghrist. Mae'n ein caru ni sydd yn Gristnogion, yr rhai sydd trwy ras wedi dod I gredu, yr rhai sydd wedi gweld a theimlo llwyth ei ogrwydd, ei pechod, yr rhai sydd mae'r Ysbryd Glân wedi bod yn gweithio arnoch chi yn agor eich llygad I weld eich pechod, ac mae'r pechod yn pwyso'n drwm. Yr rhai sydd wedi gweld nad oes ganddyn nhw gyfiawnder ohonynt eu hunan. Falle bod chi wedi trio bod yn dda, yn grefyddol, yn garedig, yn gymwynasgar, yn hael i'r tlawd ac yn y blaen. A chi wedi byw bywyd cyfan yn trio helpu pobl eraill. Ond o'r diwedd chi wedi gweld bod hwnna megis bratiau bydron. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Ac o'r diwedd chi ddim yn cweryla gyda'r peth. Dyma'r broblem. Dwedwch i'r geiriau yna wrth rhywun crefyddol ac maen nhw'n dweud pwy wyt ti I ddweud y fath beth. Dwi wedi rhoi fy mywyd I wasanaethu pobl eraill. Ond pan ni'n dod yn Gristnogion, ni'n cytuno gyda gair Duw fod fy ngweithredoedd gorau, fy holl fywyd megis bratiau bydro. Ger bron Duw, dyn nhw ddim yn ddigon da I ennill lle yn y nefoedd. Pan I chi'n gallu dweud hynna, I chi'n agos. Pan I chi'n gweld o'r diwedd, dyw eich crefydd, dyw eich heilioni, dyw eich cariad, dyw eich ymdrechion chi, does dim un o'n nhw'n ddigon da I blesio Duw, gan I bod y cyfan wedi llygru gan bechod, ond trwy ras I chi wedi weld mae'r Ysbryd Glân di agor eich llygad chi, ac yna mae'n arwen eich llwybr chi at droed y groes, mae chi'n clywed am yr Iesu ar y groes, ac chi'n cael eich arwain yno, ac chi wedi dod at y fan at droed y groes, lle bu Iesu Grist farw yn eich lle chi, ac chi'n gweld y ffynon yma sydd wedi cael ei hagor, ac mae'r ffynon yn llifo o waed Iesu Grist, ac yno chi'n dod yn llawn ei ogrwydd a bryntni eich pechod, ac y mae gwaed Crist yn eich golchi chi'n llwy'r lain, pob staen pechod yn cael ei olchi ymaith. Ac yno chi'n noeth, ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn gosod ei glogyn o gyfiawnder ef drostoch chi. Ac yma ei glogyn o gyfiawnder o berffeithrwydd chi yn eich gorchuddio chi'n llwyr.
Ac nawr ych chi'n gyfiawn yn Iesu Grist ar arglwydd a gar gyfiawnder. Mae'n caru cyfiawnder ei fab a'r ffordd y gadwodd e'r gyfraith, ond mae'n caru ni yng Nghrist nawr. Adnod 18, wele y mae llygad yr arglwydd ar yr rhai a'i hofnant ef, sef ar yr rhai o beithiant yn ei drigaredd. Gai ofyn hyn wrth gloi, ydych chi yn gobeithio yn yr arglwydd? A dyna, pan ni'n sôn gobeithio, ni'n sôn am gobeithio fel ni'n defnyddio yn iaith bob dydd, rhyw fath o obaith croesi bysedd yma byd yn defnyddio hwnna. Mae'r gobaith yma yn obaith mewnol cadarn sicr. Hwn yw fy holl obaith. Ar hwn dwi'n dibynnu'n llwyr. Ar yr rhai o beithiant yn ei drigaredd ef chi wedi clywed fod yr Iesu'n derbyn publicanod, pechaduriaid, ac i chi y pennaf o'r holl pechaduriaid, ac i chi wedi dod yn llwythog, ac nawr chi wedi clywed dyma'ch gobaith chi, mae Iesu Grist yn fodlon maddau y pechadur gweithaf. Chi'n meddwl fod eich pechod chi'n ormod? Does dim un pechod yn ormod. Dewch at Grist, mae'n fodlon golchi'r staen fwyaf erchyll i ffwrdd. Dyna'r Efengyl. Adnod 19, i waredu ei henau rhag angau ac i'w cadw yn fyw yn amser newyn. Dyma chi obaith, dyma chi'r Efengyl. Ydych chi'n pwyso ar yr un sydd yn gwaredu'ch enau rhag angau, marwolaeth ysbrydol a thragwyddol. Dyna'r unig obaith, dyma'r unig ffordd yw trwy Iesu Grist a trwy llwyr bwyso arno ef. Peidwch â pwyso ar eich crefydd, peidwch â pwyso ar eich teulu, ar eich enw da, pwyswch yn llwyr ar Grist. A dyna'r gobaith, i chi'n gallu mynd at wely angau yn llawn hyder, felly yn gwybod ar pwy chi'n gobeithio, ar beth chi'n pwyso, sut chi'n gallu ymlacio ac yn gwybod fod pob peth yn mynd i fod yn iawn hyd trwy gwydoldeb. Pam? Achos dwi'n pwyso ar drigaredd Crist. Arno fe, dyna fy ngobeth. I waredu hennau rhag angau ac i'w cadw yn ddiw yn amser newyn. Dyna chi addewidion. Adnod 20 ymlaen, ein henaid sydd yn disgwyl am yr arglwydd. Fe yw ein porth antariad. Cynnes ynddo ef y llawen ycha ein calon. Oherwydd i ni obeithio yn ei enw sanctaidd ef, bydded y drigaredd arglwydd arno mi, megis yr ydym yn ymddiried ynot. Dyna i chi. Ydych chi'n pwyso arno ef? Mae'n ar y bydd ond oes efe ag ar gyfiawnder a barn. Yma'r arglwydd yn ffyddlon i'w farnedigaethau hefyd, efe ag ar gyfiawnder a barn. Dyma beth yma sydd yn iawn iddo fe, dyma beth mae am i'w wneud, mae'n gorfod bod yn ffyddlon, mae yna fendydd yma, mae personoliaeth, mae person yr arglwydd yn datgan, gall e ddim dweud celwydd, gall e ddim fod yn anffyddlon, ac felly dyna'r gobaith y Cristion, ei fod e wedi addo maddau y sawl a ddaw ato ef, nes bwri'r byth neb allan sydd yn dod at yr Iesu dan llwyth ei ogrwydd pechod. Ac yn edifarhau, mae'n rhoi ffydd i ni credu. Dyna'r addewidion, mae'n ffyddlon i'w air, ond mae'n ffyddlon i'w farnedigaethau hefyd. Os na ddowch chi at Grist, fe fydd na farn trygwyddol. Dyna beth mae gair Duw yn dweud. Cymerwch cysur i'r Cristion yn y ffyddlondeb yr arglwydd. Fod e'n gywir, fod e'n uniawn yn ei addewidion, yn ei Efengyl. Ond mae'n frawychus i'r digred, i'r rhai sydd yn mynnu troi cefn. Na fyddech chi'n gweld gyda'r salmydd, fod yr hyn llaw na Duw yn uniawn. Mae'n wir, mae'n deg, mae'n berffaith, mae'n lan. Mae dyma yw ateb anghenion yr enaid. Na fyddech chi'n ymuno'n y gan, a moliannu enw ein Duw am ei holl roddion tuag ato. Dyma be fydd yn hyfryd. Petai un wedi gwrando, falle doedd ddim wedi credu ngau'r Duw, doedd ddim yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, doedd nhw ddim eisiau. Ond efallai erbyn nawr diwedd yr oedfa trwy ras Duw, fod na'r rhai wedi dod i weld mae Crist yw ei gobaith. A fod yr Efengyl yn iawn, a bod chi'n dod at y groes a mynwesu'r Crist, ac nawr y gallwch chi ymuno yn y canu. Y bydd na ganiad newydd yn dod o'ch enaid. Ymlawen hewch y rhai cyfiawn, i chi nawr yn gyfiawn yng Nghrist. Ymlawen hewch y rhai cyfiawn yn yr arglwydd, i'r rhai uniawn gweddus i'w mawl. Na fyddwch chi'n dod ac yn gallu ymuno yn ymoliannu a diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr Efengyl sanctaidd.
Halleluia. Amen. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.